fek zwenn nou, ou zwenn nou dan topik konversasion la bomatin. Parey mo ti dir pli boner, ozordi nou size ki nou pe aborde, se biensir coronavirus ki pe atir latansion lemonn pandan de, trwa zour pase. Alor, si enn size ki pou konsantre lor ou la, ki pe interes ou, koz avek nou lor nimero telefonn 4 28 97 64 e si oule text nou, biensir, fer li lor BZS, lespas 2 52 01 70 pou tou ti kestion, sizestion ki ou ena la bomatin an se ki konsern sa lepidemi coronavirus ki pe arive pli presizeman dan Lasinn, dan lavil Wuhan. E pou ed nou konn plis lor sa maladi, ki savedir coronavirus, kwa ki nou merit kone lor coronavirus, la bomatin nou invite se Dokter Jude Gedeon, komiser lasante piblik kot Minister Lasante, ki pou donn nou plis lexplikasion, plis detay lor coronavirus. Alor, si ou ki dan lakour, fer ou konfortab e nou ava dialog ansam dan topik konversasion. Dokter Gedeon, bonzour. Bonzour Carole, bonzour tou bann oditer. Kouma sa va bomatin? Bien, mersi, anform. Bien, bien, bien. Coronavirus, omwin, i sirkile, ou a dir, i sirkil dan nou latet, tou koumsi ou a dir toule bomatin ou leve, ou dir, zot, coronavirus inn arive Sesel? Ah, well, se bomatin, mwa, tou lazourne, tou lanwit. Tou lazourne, tou lanwit. Vi ki ou dokter, ou mazine ki bor pou al tape la. Zisteman, dokter, nou pe swiv de pre sa lepidemi coronavirus ki pe donn enpe konsantrasion dan lemonn, me pou isi Sesel, fer nou konpran, kisisa coronavirus? Ok, coronavirus, li enn group viris. Corona, li ve dir kouronn. Sa ve dir so laform, sa viris parey enn kouronn. E ordinerman, li trouve dan zanimo. Me par kont, ena sertin lespes ki sot sa lespes zanimo, inn ariv dan imin. Par exanp, common cold, lerim ordiner, li enn kalite coronavirus. Ena SARS ki nou deza ena dan lepase, dan 2002, 2003, ti ena lepidemi. Ena osi sa Middle East Respiratory Syndrome, yes. Sa osi bann kalite coronavirus. E sa enn ki fek dekouver Lasinn, e ki nou apel li 2019 novel, sa ve dir nouvo coronavirus. Sa ve dir enn nouvo viris ki pa ti lor radar okenn bann kominote siantifik avan. So, enn nouvo viris ki fek gagn dekouver. Ena pe apel li Wuhan virus, akoz inn gagn dekouver premie dan sa lavil an Lasinn. E depi sa outbreak inn gagn dekouver laba Lasinn, zisteman, zot inn kapav pick li up pa tro lontan apre ki inn deklare, akoz ti ena sa sirveyans ki bann pei met an plas, inkli Lasinn kot sa ti komanse, pou detekte bann cluster, bann sintom respiratwar egi oubien bann sintom respiratwar serye ki arive. E letan zot ti war sa enn, zot war pou dir pe behave parey lezot. E la, zot fer bann investigasion, zot war pou dir enn nouvo viris. E donk la, kwa, pou nou isi Sesel, etan done ki nou popilasion enpe tipti, kwa ki nou merit pe kone lor coronavirus? Ok, coronavirus, li ena kantite ki nou aprann pandan sa dernie de trwa semenn depi ki inn gagn detekte. Li ena kantite osi ki nou pankor kone. Anmezir sa lepidemi i propaze, i devlope, nouvo linformasion antre, nouvo linformasion gagn detekte par bann siantis ki pe travay avek sa viris. Nou kone, a ler aktiel, ki son incubation period li kapav varye ant 3 ziska 14 zour, me selman sa li pankor konfirme, li ti yet pou gagn konfirme par bann siantis, me selman sa ki zot kone a ler aktiel. Nou kone ki manier li transmet. O komansman, ti zis ant zanimo avek imin, be enn de semenn apre ki ti gagn detekte, zot war pou dir ena transmision ant imin ek imin ki'nn arive. E sa ti gagn picked up pli presizeman an Guangdong. Be apre, nou war sa transmision ant imin ek imin dan Wuhan osi tou ki pe arive. Nou kone ki pou dir transmet par ler, par bann droplets ki ou kapav respire, me osi par bann sirfas ki kontamine, ki ou kapav touse apre ou tous ou lizie oubien ou labous, e sa li gagn akse avek ou sistem respiratwar. E nou kone osi ki enn gran mazorite dimoun ki atrap sa viris pa devlope enn maladi serye. Zot bann sintom li tre leze e ena mem parler pa li mem konsilte servis lasante e zot rekipere zot mem akoz zot sistem defans li konbat li ase vitman. Me par kont, ena enn group E plito sa group ki ou tann pe raporte bann ka konfirme, e sa group ki gagn bann maladi pli serye, e ladan ena enn proporsion ki kontign vinn sever, e malerezman ena dimoun ki mor avek sa staz sever. So, a ler aktiel, zot pa kone ki proporsion dimoun ki gagn sa linfeksion ki reste mild oubien modere, ki pa vreman vinn tro malad avek, apre zot bien. Sa ki nou pa kone osi, se ki kantite dimoun ki malad e ki rekipere konpletman. Ki pa zame vinn raporte. Bann statistik pankor gagn raporte lor la. E zot ankor pe amase, pa tou statistik ki available. E sa ki nou tann plis, sa ki gagn mediatize plis, se bann ka serye, bann ka grav ki pe arive. Nou kone osi ki tou bann pei, inkli Sesel, inn met so sistem sirveyans an plas. Nou'nn os nou bann sistem sirveyans e nou ena bann rekomandasion ki nou pe travay avek tre pros avek bann lezot azans siantifik, parey WHO, CDC, ki donn bann gidans siantifik ki nou swiv. Nou scan media, akoz nou pa kapav disregard media, tou kalite media, pou gete ki pe pase, akoz ena enn kantite linformasion ki korek, ena osi ki pa korek, me nou rol se pou filter sa bann linformasion pou nou kapav manage sa sitiasion de fason korek e siantifik. Zot pe travay de pre avek WHO, savedir, mem si WHO li, li pankor deklare pou dir sa enn leta dirzans, me selman kote minister, zot pe travay de pre avek minister. Wi, tre pros avek nou WHO Local Office ki reprezante lor nou IDSR Committee ki zwenn regilierman. Zot osi provide kantite gidans pou bann pei. E WHO, zot pa'nn deklar sa kouma en public health emergency of international concern ziska koumsa. Me pa vedir ki dan bann prosin zour ki vini, ozordi, demin, pa kone si sa pou deklare. Pou zot, pou enn kantite bann expert, ki inkli at least 16 expert dan diferan pei, zot pankor war meet sa minimum criteria ki souligne anba International Health Regulations. Ena enn tipe divizion ant sa bann expert zot mem, me zot pankor war li neseser pou deklar li kouma enn international concern. Rezon se akoz li pankor ena transmision souteni dan bann lezot pei apar landrwa kot ki ti koumanse, setadir Wuhan, pli presizeman Hubei province, kot Wuhan li sitie li mem, sa lavil Wuhan. E dokter, nou pe koze, enn text ki antre, dir, "Bonzour Carole, demann dokter, vi ki sa li kapav transmet kantmem, viktim pa ankor montre sintom, ki nou pe fer ek sa touris sinwa ki pe antre dan pei? Eski tou bann viziter pe gagn mete dan karantenn avan oubien zis Seselwa ki pe antre dan pei sorti Lasinn?" Ok. Resaman, in fact, nou ti pe sispekte ki sa viris pou kapav transmet mem avan ou koumans gagn sintom, akoz influenza, H1N1, H3N2, li enn bann viris ki transmet avan mem koumans gagn sintom. Ki fer li pli difisil pou manage, akoz ou kapav pe marse bien, selman ou kapav transmet. San ki ou kone. But having said that, ou abilite pou transmet, li pa treman for. Ou abilite pou transmet, letan ena boukou plis viris dan ou lekor, boukou plis viris dan ou sistem respiratwar. E la ki ou abilite pou transmet vinn boukou pli o. So, mem si ou kapav pe transmet, remarke sa bann linformasion, li dir ou, li kapav gagn transmet, me selman li pa enn zafer garanti. So, so abilite pou transmet, li boukou pli ba. Pou bann viziter, nou kone sa enn konsern, kantite dimoun nou konsern osi tou, akoz nou, kouma travayer lasante, se nou ki pou deal avek sa si antre. Plis ki tou dimoun, nou pa anvi antre dan pei. Petet dimoun pe war bann mezir drastik kouma pli rekomandab. Me an se moman, si nou get otour lemond, si nou get rekomandasion WHO, napa okenn sa bann mezir ki pe gagn pran dan okenn pei. Ena enn bann rezon akoz sa. Ena, enn, li pa rekomande par WHO. Dezieman, ena bann regilasion internasional ou bizin travay anba la. E ena kantite reperkision si, par exanp, ou bann arive sertin nationals. Par kont, ou kapav pran mezir lokal pou ou monitor sa bann dimoun, nou apel li surveillance, pou detekte an ka ki ena dimoun ki malad. E sa, e bann mezir ki nou war siantifikman ki marse. Ena dimoun dir ou be screen tou dimoun airport, monitor zot tanperatir, check zot up. Li fasil pou fer sa? Exakteman. Li pa fasil, premierman. Dezieman, siantifikman, li pa enn mezir ki, si ou al tou bann resers siantifik, li pa enn mezir ki efficient pou detekte ka. Ou kapav pick up enn de ka. Mem sa bann ka ki Lasinn, ki inn ariv dan lezot pei, zis enn ou de ka. Mo krwar Thailand ki zot ti pick up sa dimoun malad lor airport. Tou lezot, inn pas sistem detection airport, Lamerik, Lafrans, partou, zot inn ariv dan pei, apre ki zot inn koumans gagn sintom, la zot inn gagn detekte. Se pou sa rezon nou focus pa devret zis lor airport, nou pe fer temperature scanning, nou pe screen bann landrwa kot zot inn ale, me adisionelman nou pe fer bann swivi kot bann landrwa kot dimoun i reste, swa direkteman oubien indirekteman atraver bann phone calls, me nou swiv bann dimoun kot zot, bann landrwa lwazir osi tou. Kot zot pase. Kot zot pase. E la ou monitor zot. Trwazieman, sirveyans dan ou sistem lasante. Li inportan ki tou bann servis lasante, ki swa dan piblik oubien prive, li okouran ki pou veye. E nou fer sorti bann alert depi tre boner pou dir bann dokter ki pou veye, ki bann sintom e sign, e ki zot fer an ka zot pick up enn dimoun, kot zot anvoye, nou ena bann standard operating procedure ki nou bizin servi pou manage sa kiksoz, sa problem. E CDC, ki enn organizasion tre repite dan lemond, li dir, there is no way pei kapav anpes sa virus antre, evantielman, sa ki pli inportan, e sa WHO repet sa osi, se ki nou gard sistem sirveyans performan. Akoz screening lor airport, li zis enn ti laspe sirveyans. Nou osi pe travay avek piblik, nou ena enn communication team ki pe anvoy bann linformasion, ki pe scan web, ki pe fer sorti linformasion dan enn baz regilie lor tou bann media sosial pou donn linformasion korek piblik. Akoz li inportan ki piblik konn linformasion korek. Li normal ki zot reazir parler letan zot war bann video oubien bann clips ki dimoun i mete. So, nou bizin met sa an kontex e nou pa zis reazir avek bann clips, bann video ki montre kiksoz dan enn fason dramatik. Nou konserne, nou konsian, me selman nou bizin reazir avek fact, avek lasians e avek enn fason organize. Dokter, ki degre kontaziez coronavirus i ete? Ziska ler, li pankor determine antierman how contagious it is. Me selman, li kapav, o komansman, li ti mwin kontaziez, enn viris, letan li koumans evolie, li kapav sanz so laform a ninport ki moman. Nou apel sa mutation. E letan li mutate, li kapav vinn mwin kontaziez, oubien li kapav vinn pli kontaziez. Me WHO i dir sa linformasion zot napa konplet ziska azordi. Zot ankor pe fer bann analiz, zot pe gete how contagious it is. Me sa ki zot kone, se ki an mwayenn, enn dimoun ki gagn sa viris, si li gagn expoze ek lezot, ant 1.8 a 3 lezot dimoun pou kontrakte viris. Eski ou pou dir la, a ler aktiel ki nou pe koz lor coronavirus, eski ou pou dir pou linformasion ki nou ena globalman, WHO isi mem Sesel, eski ou pou dir ki linformasion li pa ase, li minim, etandone ki nou kone pou dir coronavirus limem li, li napa enn vaksin e li napa okenn tretman pou li? Wi, linformasion, li ena kantite. Me selman, li napa tou linformasion. Nou bizin kontinielman pe rod sa bann linformasion atraver bann landrwa ki pe fer resers, e nou, nou adapte li pou nou sitiasion, baze lor bann rekomandasion bann institi repite ki nou travay avek. Nou ena network ki nou travay avek, network sirveyans, ki swa dan Lafrik, ki swa dan Losean Indien, ki swa dan WHO antie, ki donn nou sa bann linformasion lor enn baz regilie. E dan bann group, par exanp, letan ti ena sa kes sispe laba Kot Divwar, mem avan ti ariv lor media, nou bann dan network, nou fini kone. Nou ena bann WhatsApp network group, bann epidemiologist, bann dimoun ki fer sirveyans, ki fini inform lezot ki pe arive. E nou kone ki pe arive. E zisteman, nou koz sa ka sispe Kot Divwar, e sa e avek enn etidian ki sorti Pekin laba, e si li konfirme, si konfirme ki vre, li gagn coronavirus, li pou fer premie ki arive Lafrik, ki pli pre avek nou isi Sesel, ki bann evantialite ki zot pe fer de pre, parey ou'nn koz inpe lor sirveyans, ki zot pe fer de pre pou kapav, ki lapros plito, pou kapav sezi sa, si konfirme, eski pou ena okenn mezir ki pou pli sever, ki Minister Lasante pou pran, ki zot pou, kouma zot, ki lapros zot pou pran? Wi. Fodre konpran ki dir, pou dir letan enn kes i gagn sispe, li pankor fini gagn teste. E mo war bann serten press release, i dir, pa isi, confirmed case of coronavirus in Ivory Coast. Letan mo al rod bann linformasion, nou dir sispe avek confirm, li de kiksoz. Zot inn kolekte esantiyon, zot inn izol sa dimoun, zot pe fer bann tes, pankor konfirme. Pli tar lazourne petet, oubien demin, letan rezilta sorti laboratwar, li a gagn konfirme. Me si ena enn ka ki vini, ki satisfer sa ki nou apel case definition, e mem nou isi, nou fer nou case definition enpe pli sansib. Case definition, li dir ou si enn dimoun li gagn bann maladi respiratwar avek difikilte pou respire, e li sorti dan rezion ki'nn deza gagn transmision coronavirus, then sa dimoun li ka sispe. Me nou, nou dir nou pa pou esper li ena sintom sever, okenn dimoun ki sorti dan sa zone, hein, e ki gagn okenn sintom respiratwar, nou pou tret li kouma enn ka pou nou investigate. Nou pou bizin admit li, izol li e fer bann neseser pou teste, pou gete si konstitie enn ka sispe. E sa ki nou devret pe fer, sa ki tou pei pe fer, ena pe alimit pa sanz letan zot gagn bann sintom difikilte pou respire. Ena ki pe pran li boukou pli boner, e nou, nou pe pran li boukou pli boner si sa dimoun li gagn difikilte pou respire. A ler aktiel, si enn dimoun li ena sintom coronavirus, li napa okenn tretman spesifik ki'nn dekouver, ki pe gagn servi. So tretman, nou apel li supportive, setadir... Dekrir enn tipe la, ou dir supportive. Supportive, savedir ou tret bann sintom sintomatik. Si ena lafiev, ou tret lafiev. Si ena dehydration, ou tret so dehydration. Si ena okenn nesesite pou li gagn sipor respiratwar, ou bizin met li lor serten masinn, donn li loksizenn pou kapav ed li pou respire. Sa li supportive care. E resers inn montre, sa ki nou kone, se ki bann zenn dimoun, li afekte mwins severman ki bann dimoun ki pli aze. Premierman, zot sistem li pli fay? Exakteman. Letan ou sistem defans li ankor pli for, ou sistem defans li bon, ou tant pou pa gagn so form sever, sa viris. Ou gagn so form mild, apre ou rekipere. Sa viris pa reste dan lekor indefiniman li. Parey tou coronavirus, once ou sistem defans inn sirmont li, inn touy sa bann viris dan ou lekor, ou pa reste enn carrier. Parey serten lezot viris, parey HIV, parey serten hepatitis, ou eliminn li. So, sa ki statistik pa montre nou, se konbien dimoun ki'nn rekipere konpletman, ki'nn tourn dan lakour ki bien. Ou vwar? So, sa, bann tretman siportif. Resers inn fini gagn koumanse pou fer enn vaksin, me selman vaksin pran kantite letan pou devlope. Pou devlope. Li pran plizier mwa, akoz ena bann diferan staz bizin pas ladan. Mem si bien zot servi li pli vit ki lasians i oule, li pran letan pou devlop enn vaksin pou li. So, nou pa kapav depann lor arive enn vaksin pou nou pran bann mezir neseser, nou pran bann mezir prevansion. Kot lasante piblik i konserne, dokter, ki manier ouswa kwa ki konseyab pou nou kapav reste an bonn sante e protez nou lekor enn tipe plis kont sa linfeksion? Wi, zisteman, parey mo ti pe dir pli boner, letan ou sistem defans li for, ou risk atrap sa viris, enn, li redwir. Dezieman, si ou atrap li, ou sistem defans li kapav reazir ase fortman pou eliminn li, oubien pou redwir so gravite. Alor, li inportan reste healthy. Li inportan osi pou pran bann mezir prevansion, enn, ki anpes ou gagne. E dezieman, si ou ena okenn sa ki nou apel flu-like illness, si ou pe touse, ou pe eternie, ou pe mouse, ou pa fer li. Ou pa al dan bann landrwa ki ena kantite dimoun, pa al dan bann landrwa piblik. E letan ou touse, ou tous dan enn tissue, oubien ou tous sa ki nou apel you cough or sneeze in your elbow, ou touse oubien ou etern dan ou koud. E mo fer demonstrasion akoz ena dimoun pa konpran letan ou dir sa. Wi, letan ou dir koud, mo dir, ki manier sa, koumsi, zis ou fer koumsa, ou etern koumsa, oubien ou tous koumsa. Ok. Sa ki so lobzektif, se ki ou pa fer sa bann aerosol, sa bann ti droplets sorti dan ou labous, dan ou nene, anvol partou dan ler. E si ena dimoun ki dan sa lanvironnman, li pou respir sa bann droplets. Letan ou fer li koumsa, li reste zis la mem la. Li reste dan koud la. Ya, li reste la kot ou koud, mem si ou napa enn semiz, me li reste lor lapo. Li pa pe spread partou. E sa, mem si pa enn mezir sinp, li efektiv pou aret transmision, pou redwir transmision bann viris ki transmet par sistem respiratwar. Apre, dezieman, ena enn kiksoz ki nou pa kapav aret repete, lav ou lame souvan. pou at least 20 segonn sak fwa ou lav li, souvan, akoz nou tous bann sirfas partou. E sirtou sa sirfas ki ena bann droplets lor la ki fek vini, ou pou kapav atrap enn viris. Ena pa zis coronavirus, li kapav influenza osi tou, li kapav lezot viris ki transmet koumsa. Letan ou lav ou lame, ou fer sir ou pa swiy avek enn serviet sal apre, ou swiy avek tissue, be ou les li sek dan ler, koumsa. Me pwagnenn me, dokter? Pwagnenn me osi kapav transmet sa viris, akoz si ou nek tern dan ou lame, oubien tous dan ou lame, ena sa bann viris dan ou lame. Se pou sa rezon lav lame, li ede pou tir sa bann viris dan lame, e si ou donn pwagnenn me dimoun, so sans li redwir. E as much as possible, si ou pe evite tous ou figir, tous ou labous, si ou dan landrwa piblik, akoz sa osi ou kapav pe transmet viris. San ki ou kone. Kot ou sistem respiratwar, san ki ou kone. So, tou sa bann ti mezir ki, mem si dimoun li fatige tann nou dir, nou pou kontigne dir, akoz li sa ki rekomande par siantis, par dimoun ki konpran ki manier sa bann viris li propaze. E zisteman, ou ki dan lakour, nou pe koz avek Dokter Jude Gedeon, nou pe koz lor coronavirus, ki pe atir latansion lemond pou de trwa zour ki'nn pase la. E nou pe met lor screen enn de zimaz ki nou pou partaz avek zot pou pli bien konpran sa viris, so konsantrasion, kwa ki nou devret pe kone lor coronavirus, kwa ki nou pa kone osi. Vwala bann zimaz ki nou pou mete, parey dokter pe explike, bann prevansion, kwa ki nou devret pe fer pou nou ede kapav redwir nou risk gagn sa coronavirus isi Sesel. E parey dokter inn akonte la bomatin, dir fode nou lav nou lame plis, vwala enn de bann zimaz, kwa ki nou devret pe fer pou nou, li konseyab toulezour pou lav ou lame plis ki de trwa fwa, non, dokter? Wi, souvan, pli souvan, pli bon. Sirtou si ou pe dan landrwa piblik, ou pe tous plizier sirfas, ou pe gagn kontak avek dimoun, apre ki ou servi twalet, biensir, apre ki ou, avan ou servi manze, osi, bann linstan ki ou definitivman bizin pe lav ou lame bien. Enpe plis. E enn lot ti text ki tonbe, sa enn an angle, dokter, li dir, "In view of the fact that this virus does not have any symptom prior to its full development, and a person may be the carrier, and from the information being conveyed is contagious at this stage, why are the authorities allowing tourists or persons into the country and not imposing a complete ban on these arrivals?" Sa enn, "It has been the case in the past when persons arriving from an infected area," e sit enn exanp, "Ebola in the Congo, have been allowed in the country, and the health authorities have come each day to take the temperature of these persons, by which time these individuals have already been in contact with the people in public places. In my opinion, this action is irresponsible. There should be a complete ban, and I will go further by having the temperature taken before boarding the flight to Seychelles." Ki ou panse lor la, dokter? Ok. Li vre, sa li enn reaksion ki dimoun li panse, zis anou kit sa tou dimoun andeor, lock Seychelles down. Ena enn pei ki'nn fer sa, ofet. Wi, Wuhan inn lockdown. North Korea. North Korea inn lockdown osi? Wi, li dir pa okenn touris. Parski North Korea pa depann lor touris pou son lekonomi. North Korea, gran pei. E once ou lockdown enn pei, ou tir tou bann arrivals, ki reste nou? Li ena bann reperkision ki boukou, ki tre, tre serye. Li ena bann travel restriction kontrole ki ou kapav fer. Par exanp, Wuhan, napa personn ki kapav antre, napa personn ki kapav sorti. Sorti. Sa de limem, li kiksoz, li enn desizion gouvernman sinwa pou zot kapav kontrole. Zot pe fer exit screening, dimoun avan zot pran avion, bann dimoun ki pa sorti Wuhan, ki zot pe screen avan ki zot pran avion. Entry screening osi, nou pe fer isi parey ninport ki pei. Napa enn pei omond ki'nn fer enn lockdown akoz siantifikman zot kone, politikman, anba lalwa internasional, anba International Health Regulations, nou pou dan gro problem si ou fer enn lockdown. Li kapav ariv enn staz pli tar ki sa enn rekomandasion ki vini, sirtou apre ki WHO rekomande ki enn public health emergency of international concern. So, Sesel, li pa enn pei an izolasion, li nou, lemond li globalize, sa ki nou fer la, ena reperkision otour nou, dan lemond, e kantite lezot sekter ankor. Locking down, li pa pou rezon. Touris Sesel, li parey ou pe lock down nou lekonomi. ou pe lockdown pei net. E nou pou kree problem boukou pli grav. So, sa ki pli inportan, se ki nou reste kalm, nou fer kiksoz ki de fason organize, dapre sa ki rekomande. Sa dimoun inn mansione pou dir vre, parey mo ti dir pli boner, sa viris li kapav transmet avan ki sintom i aparet. Me sa, ordinerman, 1 zour, 2 zour avan sintom i aparet. So, si i arive ki enn dimoun ki antre san sintom, apre li gagn sintom pli tar, nou fer sa ki nou apel contact tracing. Ok? Ki manier i ete sa, li? Ou swiv bann dimoun, ki sa dimoun ena kontak pros avek. E an mwayenn, enn dimoun ki infektie, dan son pik sa linfeksion, li kapav transmet avek plis dimoun. Me letan ou fek koumans gagne, oubien ou pankor devlop sintom, ou abilite pou transmet, mem si li la, li minim. Akoz pankor gagn sifizaman viris dan ou lekor, dan ou sistem respiratwar pou kapav transmet de fason efikas. So, contact tracing, li kapav ed ou pou monitor bann dimoun ki kapav expoze, pou kapav donn zot sa monitoring e swin. E dokter, isi Sesel, depi ler nou'nn aprann lor sa lepidemi coronavirus, zot mem ou Minister Lasante, tou bann lekip konserne, zot pe donn ase, zot pe edik Sesel atraver media for. Eski zot inn gagn okenn reaksion divers ki pe fer zot krwar ki li pankor vreman gagn bien konpran parmi nou popilasion? Wi, ena enn kantite linformasion ki gagn done. Mwa, konsey piblik pou pran letan pou rod sa bann linformasion, sorti dan bann sours kredib, lir, e si zot pa konpran, demann kestion. Nou ena enn kantite lexperyans deal avek lezot outbreak avan. Depi H1N1, nou ti dan milie, li enpe similer akoz li respiratwar. SARS limem, nou ena Ebola, nou ena plague. So, nou ena lexperyans pou deal avek bann lepidemi ki sever koumsa. E nou ena gagn lexperyans avek bann lannen ki'nn pase, e dan bann prosedir ki an plas, ena lekipman ki deza stoke, nou mem pe fer vini lekipman adisionel. So, nou pa'nn zis asize depi bann lezot, bann outbreak presedan. Nou met bann prosedir an plas pou zisteman reazir avek bann sitiasion koumsa. Nou pa kapav, parey nou dir an kreol, an angle, over reassure the public. Mo pa krwar ena enn lotorite responsab ki pou kapav dir pa pou zame antre Sesel. Oubien nou, sa ki nou pe fer, 100% pa pou antre. Nou pa kapav donn sa kalite lasirans. Napa enn pei ki kapav done. Mem pei ki avek boukou plis resours ki nou, zot dir ki zot pou detekte ankor sa bann ka ki antre se zot. Se sa ki mo pe dir, bann zour ki pe vini osi. Egzakteman, toulezour ena bann ka. Sa outbreak ki ankor an evolision, li. Ok, ena boukou ka ankor pe gagn raporte Wuhan e bann rezion otour li. So, risk ki li aparet dan bann lezot pei, oubien landrwa ki'nn detekte li, ka dimoun ki'nn gagn kontak avek dimoun ki'nn gagne, li kapav gagn transmet. So, ou bizin reste alert e monitor, fer ou sirveyans de fason aktiv pou fer sir ki ou pick up cases. E dokter, enn lot ti text ki tonbe, li dir, "Bonzour Carole, demann dokter si li dekouver viris coronavirus dan Sesel, li pou anvoy Anse Royale, eski li pou anvoy Anse Royale, sa vites ki sa viris pe propaze, dan 1 er tan tou dimoun inn fini gagne? Mersi." Li pa korek pou dir dan 1 er tan dimoun inn fini gagne, akoz Bondie pli boner, par exanp, dimoun ki kapav ena viris, sa ki resers i montre, se ki li kapav transmet ant 1.8, sa enn sif statistik, a trwa e kek dimoun. So, li pa ve dir ki kouma Carole li gagne, si mo la, definitivman, ou gagne. Ou bizin dan enn perimet otour sa dimoun, sa dimoun li bizin inn touse, oubien li gagn kontak ase pros avek ou pou kapav gagn sa viris. Wi, nou ena fasilite pou nou kapav izol enn ka sispe, akoz once ou suspect enn ka, ou bizin pran bann esantiyon pou analize, bann tes preliminer ki nou kapav fer isi. Nou kapav deactivate sa viris, apre nou avoy, nou teste dan bann landrwa spesialize. Ena plizier laboratwar spesialize ki WHO inn idantifie, akoz pa tou laboratwar ki kapav teste sa. Ena laboratwar ki dan bann pei ki bann laboratwar spesialize ki kapav perform sa tes pou nou. Nou deza pe travay avek depi avan. E sa nou apel zot bann WHO accredited lab. Nou deza an kontak avek zot e nou ena prosedir ki nou pou transfer lesantiyon e tou sa pou fer bann tes. Nou'nn koz premierman taler, nou ti dir, wi, kapav enn posibilite, se sa ki nou pe dir, tanzantan, detanzantan, lav nou lame, me ena enn call la ki'nn vini ki dir koumsa, letan li fer servis, sirtou dan dimans, dan lames, ena sa moman kot ou bizin donn premierman, ou pe pas lape. Eski sa pa, nou pa a risk la? Wi, ninport ki moman ki ou gagn kontak ek dimoun ki ena enn infeksion respiratwar, ou kapav transmet li par premierman, par kontak fizik. Pa zis sa, letan ou tous enn sirfas, enn norb laport, enn latab, enn sez ki kapav ena bann droplets lor la. Si arive demin ki ena enn outbreak, enn maladi respiratwar Sesel, ki swa influenza, li pa pou enn kiksoz konseyab, nou dir, be evite donn premierman kamarad, plito servi bann lezot fason greeting, bow. Li vre ki atraver premierman, ou kapav transmet maladi. Enn lot ti text ki dir, bonzour dokter, akoz zot pa steriliz bann klinik ek lopital toulezour ler li ferme, napa pasian pou zot gagne demin, parey bann landrwa kot dimoun i servi boukou. Ki ou panse lor sa enn? Wi, bann sant lasante, bann landrwa ki donn servis lasante, ena netwayaz ki gagn fer, zot servi bann prodwi ki touy bann organizm. Toulezour li gagn fer, sirtou letan avan klinik i ouver oubien letan klinik inn ferme. So sa li deza pe gagn fer as part bann netwayaz. Sirtou bann landrwa kot dimoun i gagn kontak pros avek toulezour. E dokter, la, eski ou kapav asir nou la bomatin pou dir isi Sesel, nou pe tann tou lor coronavirus, eski ou kapav asir dimoun, bann dimoun ki pe regard nou la bomatin, biensir bann ki pe koz avek nou, pou dir nou pankor ena enn ka sispe, ena okenn ka konfirme isi Sesel pou coronavirus? Non. Nou napa okenn ka sispe, nou napa okenn ka konfirme. A okenn moman ki nou detekte enn ka sispe, nou pou inform media o pli vit posib. Once nou fini process sa dimoun, nou fer leneseser, e media pou informe, piblik pou informe, pou zot kapav reste informe toultan. Li pa enn bon kiksoz pou dimoun fann linformasion ki pankor gagn validated. Nou napa okenn lintere pou kasiet linformasion. Akoz li pa dan lintere piblik pou nou kasiet. Nou, lepiblik ki travay avek nou, i swiv bann konsign ki nou done, ki sorti dan bann landrwa ki donn konsign. E mo sir si bann manm piblik, zot al lor website WHO, li available pou piblik. Lir sa bann konsign, zot a vwar pou dir ki WHO pe rekomande, ki CDC pe rekomande. Akoz si zot lir zis commercial media, pa toultan ki ou pou gagn linformasion balanse. Ou pou gagn linformasion petet ki pou dramatiz plis sa zistwar akoz zot ena lintere komersial la. Lir lezot osi tou. E parey nou'nn vwar Lasinn, pli presizeman Wuhan, kot tou ti komanse, bann dimoun, piblik, popilasion, zot pe servi mask, zis pou evite pou sa viris kontign propaze. Isi Sesel, eski nou ena sa bann mekanizm an plas, si zame sa lepidemi pou antre isi? Wi. Pou met mask, oubien bann lezot form personal protective equipment, i form par bann standard operating procedure ki bann staff i servi. E biensir, si ena dimoun ki nou kone ki sispe, osi bizin met serten proteksion lor li. Mo kone ena bann mask ki available komersialman dan bann laboutik, me selman nou, nou ena dan nou stok bann mask ki nou kapav fer available bann dimoun ki nou pe handle, e pou nou bann staff osi tou. An dot mo, pou nou isi Sesel, savedir enn parmi bann mezir prekosion, se pou evite ena kontak. Nou pa pou kone akoz ena krwayans la ki dir ki ou kapav gagn sa viris san ki bann sintom i aparet lor ou. E la, prezan, nou pe koz lor enn term ki apel zoonotik, savedir zanimo. Eski nou pe dir anou evite ena kontak direk avek bann zanimo? Isi Sesel, nou pa'nn detekte okenn maladi an se moman ki pe transmet sorti zanimo ziska imin, dan le plan enn outbreak. Zanimo, li kapav infekte imin. Par exanp, leptospiroz. Bann rodents, bann lera, lisien, sa ki infekte, li kapav transmet leptospiroz. Me selman, li pa dan form enn outbreak. Zot enn porter, zot. Ya, zot enn porter, zot bann carrier. Bann dimoun ki pe travel, nou fer enn travel advisory, nou dir lefet ki ena enn kantite maladi ki kapav transmet sorti zanimo a imin, zot evit bann landrwa ki pe, bann market ki ena bann zanimo vivan, evite al dan bann zoo, kot ou kapav gagn kontak pros avek imin, avek bann zanimo. Par exanp, sa Middle East Respiratory Virus, li ankor la, li selman li napa telman kantite ka. Evite manz bann laviann ki mal kwi, ki pa bien kwi, akoz letan ou kwi enn laviann, tou bann viris i mor, tou bann bakteri i mor. So, evite bann manz bann prodwi. Sirtou letan ou pe vwayaze, evit bann manz bann prodwi ki pa bien kwi. Dan kontex Sesel, mo krwar pou nou kote manze ki bien kwi, pa tro pou nou, akoz nou Seselwa, nou kwi bien nou manze, nou, non? Mem pa le tro kwi. Tro kwi tou. E apre osi, dokter, nou pe koz lor coronavirus mem. Anou koz inpe lor bann evantialite, prevansion prezan. Wi, nou koz bann prevansion de baz. De baz, wi. Prevansion ena diferan staz. Ena primary prevention, kot ou fer bann mezir neseser pou anpes transmet lot dimoun. Me ena bann secondary prevention ki ou bizin fer, dizon letan ou gagn enn maladi respiratwar, pa al dan bann landrwa piblik. Inform ou sant lasante, preferableman si ou kapav call zot, inform zot pou dir ou pe vini avan. And dezieman, letan ou eternie, letan ou touse, anpes ki sa bann droplets i al dan ler. E swiv bann konsign, bann konsey ki servis lasante i donn ou. Ena defwa nou gagn bann dimoun ki vini avek bann maladi respiratwar, zot gagn konze pou reste dan lakour pou de trwa zour, pou zot pa spread, ki nou war zot al marsaye partou. Fodre dir ki an se moman, sa ki nou, i dan letan ki nou apel flu season, Wuhan, bien Lasinn la, i fre an se moman. Tanperatir preske zero, i dan bann low, tre fre, single digit, ya. I fre. E bann letan koumsa, i fer li ideal pou transmision viris. Lerla mem ler ki ou gagn sa bann letan ki nou apel li flu season, so ou kapav gagn bann maladi respiratwar ki pa neseserman ki coronavirus. In fact, mazorite bann dimoun ki pe turn up lopital avek bann sintom respiratwar, it turn out to be just the flu. E flu, fode pa bliye, i kapav fatal li osi. Ena dimoun ki gagn flu, apre gagn konplikasion respiratwar. Si ou pa okip li, i pou fatal. Si ou pa okip li, apre si ou sistem defans i feb, toulezan ena plizier de milie dimoun i mor avek flu Lamerik, Lasinn, partou. Fode pa bliye sa. Alor, li osi enn maladi ki, letan ou fer prevansion, so mesaz i parey. E sa flu season pou ale pou ziska ler winter i fini Lasinn. Nou, nou enn pei so, dimoun pa tro prese andan kantite, e letan tanperatir pli warm, i mwin fasil pou bann viris transmet, propaze, pou propaze dan sistem respiratwar. E dokter, ena enn ti text ki text, enn dimoun ki'nn text premie, ha. Prezan, li ti pe ranforsi enn tipe lor la, li dir, bon, Carole, nou, nou pa per, nou pou partaz lape Zezi, akoz isi Sesel, Zezi i bon. Amen. Wi, nou dir amen. E enn lot ki tonbe, li dir, eski ena okenn ka fatal ki'nn gagn raporte dan zanfan? Ena marmay ki'nn gagne sa viris, me selman nou pa'nn vwar sa statistik. In fact, nou pa'nn vwar tou bann age distribution, bann dimoun ki'nn gagn infekte. Lasinn pankor donn sa bann detay avek WHO. Me selman zot montre, lanaliz ki zot fer montre pou dir plipar bann dimoun ki gagn bann form sever, bann dimoun ki pli aze, oubien ki ena enn problem medikal ki deza la depi avan. E mo rapel, letan ti ena SARS, ti vreman enn outbreak total, mo kapav dir tou ti ena enn lafreyer total, e SARS limem li, li pe gagn mete enpe parey avek coronavirus. Eski ou pou kapav dir nou ki son diferans ant le de? Wi, SARS, i vedir Severe Acute Respiratory Syndrome. Li osi enn kalite coronavirus, ti an 2002, 2003. Son abilite pou infekte imin ti boukou pli, li ti infekte enn bon pe. Enn bon pe. Me selman, kantite dimoun ki ti mor avek SARS, li boukou plis ki bann ki pe mor avek sa coronavirus, sa enn la 2019. SARS, son mortalite ti apre trwa, kat fwa plis. Sa bann informasion ki nou ena a ler aktiel la, sa mortalite ki zot pe done la, an se moman, li apepre 3.8%. Me sa pe gagn revize anmezir bann plis ka i gagn detekte. E WHO i dir ki anmezir sa outbreak i prolonze, zot pou pick up boukou plis bann ka ki mild, e sa sif i kapav desann, so kantite mortalite, an term poursantaz, i kapav revize de fason pli ba. Dokter, avan nou termine, okenn lezot kiksoz ki ou krwar nou devret pe fer nou Sesel kone, an se ki konsern coronavirus, ki nou pe koz lor la la, ki pe, parey mo'nn dir, pe atir latansion lemond, okenn kiksoz ki ou krwar Sesel i merit pe kone, pou zis retir inpe lafreyer, okenn dout ki ena dan lespri nou bann Seselwa? Wi. I vre ki dimoun i per, i vre ki dimoun i tre konserne avek sa viris. E nou osi dan lasante, nou ena sa konsern, e sa pa ve dir ki nou pa fer kiksoz dapre plan, dapre sa ki nou kone korek, dapre sa ki lasians i dir nou. I fasil pou reazir de fason totalitarien, ou kapav dir de fason enn reflex reaction, anou bloke, bloke, bloke partou. Me sa i pa dan lintere pei, i pa dan lintere popilasion. Nou pou demann dimoun, nou demann kooperasion dimoun, ena moman difisil kot linformasion mezir i antre, i antre dan diferan form. Avek social media koumsa la, ena ta linformasion. Pa neseserman bon, vremem. Be, pa neseserman bon. Nou pa pe dir dimoun pa gete zot. Me selman, malerezman, sa bann linformasion i fer zot per. Nou, nou demann zot pou kontign swiv linformasion dan bann sours kredib. Nou filter sa bann linformasion, apre nou fer bann release avek media pou popilasion. Zot kapav get bann linformasion osi dan bann lezot sours kredib, parey WHO, CDC, Medsin San Frontier. Dezieman, mo ti a demann dimoun pou nou pa kapav anvi ki kiksoz i res anba kontrol, si nou pa donn kooperasion lotorite lasante oubien servis lasante. Sa bann desizion ki gagn pran, mo pa fer li mo tousel, mo pa fer li an izolasion. Mo zis ki la kouma portparol, kouma sa dimoun ki pe lead sa process of preparedness and response. Me selman, i gagn pran avek enn kantite konsiltasion, enn kantite resers, enn kantite diskision ki nou fer avek bann dimoun lokal e aletranze osi tou. Alor, nou demann zot kooperasion e zot engagement avek nou. Pandan sa moman difisil, li difisil pou zot, parey difisil pou nou osi tou. E mo demann zot, mo remersi zot pou zot latansion. E si nou kapav travay kouma co-partners, mo kapav dir working partners, i sipoze nou kapav ed kamarad. Absoliman. Li fasil pou kritike. Nou tou nou kapav kritike. Me kritik, nou kontan, nou welcome kritik, me linsilt, nou pa welcome. E zis an pasan osi, dokter, nou'nn vwar lor premie paz Nation, mo'nn pas lor la bomatin, i dir, Seychellois student in China to be evacuated, e sa se enn desizion ki Minister Ledikasion inn pran. Eski ena zot kontribision osi ladan pou ed Minister Ledikasion fer sa desizion? Wi, nou ena diskision avek HRD, Minister Ledikasion, depi de trwa zour, depi semenn pase. Me fodre dir ki ena, ti dan spring break la, ena kantite bann etidian ti'nn deza retourne, ena ki'nn tourne dimans, ena ki'nn tourne yer, mem avan Minister Ledikasion ti'nn fini pran desizion. Ena bann paran ki'nn fer zot zanfan retourne. E nou'nn capture bann marmay lor nou sistem sirveyans airport, nou kone lekel zot. Mo ti pe demann ou ki zot sitiasion la, bann ki'nn fini tourne. Nou'nn vwar zot, bann ki at least ki'nn antre depi letan nou koumans fer sirveyans. Wi. E nou pou monitor zot pandan bann letan ki zot la. Ena ki dir, met zot tou an karantenn. Met zot an karantenn. Sa i reaksion imediat. Me selman lot kestion pou demande, se eski ou pe met tou bann touris an karantenn? Si zot pa sorti dan landrwa kot ena transmision aktiv dan popilasion, napa nesesite met zot an karantenn. Me par kont, si sa de etidian ki sorti Wuhan, zot pa ankor antre, zot? Non. Wuhan i lockdown. Si arive zot antre Sesel, nou pou met zot an karantenn pou enpe letan. Nou pa kapav anpes nou Seselwa antre dan pei. E si inn ariv dan pei, nou pa kapav fer li tourne, nou dimoun, nou citizen. Li pa korek. So, inn ariv dan pei, nou bizin fer leneseser. Bann ki pa'nn sorti dan enn zone, Lasinn enn gran pei. Enn ta. Lasinn, i parey enn gran zonn Lerop. Wi, zis parey ou pe dir, si ou gagn outbreak Germany, ou blok tou pasaze ki sorti Lerop antie. That's the way it is, Lasinn. Hubei, enn gran provins. Hubei, popilasion li pli gran ki plizier pei Lerop. So, ou pe focus ou latansion bann dimoun ki sorti dan sa zonn ki ena transmision aktiv. E bann dimoun ki, bann marmay ki sorti dan bann lezot zonn kot napa transmision aktiv, zot risk li tre minim. Alor, pa kapav fer bann mezir extrem ki pa neseser. Nou bizin focus nou resours kot problem i ete. Otherwise, si ou focus ou resours kot problem pa pe vreman existe, letan problem i arive, ou resours inn fini diminie, ou'nn depleted. So, nou bizin travay de fason tre focused. E pou nou termine, dokter, ou kone coronavirus, e mo kapav dir, inn preokip isi Sesel akoz ti ena sa lot lepidemi larouzo isi. De trwa zour ki'nn pase, coronavirus ki'nn preokipe, ki konsantrasion lor la, nou pa'nn tann dir nanye lor coronavirus, enn dimoun osi inn call la. Li zis dir enn kestion an pasan, ki dernie sitiasion sa lepidemi larouzo la, pou nou termine? Ok, nou pa bliye bann lezot maladi letan ena enn deklare. Par exanp, si sa enn i ena sa outbreak coronavirus, nou pa bliye Ebola. Nou bizin kontign travay avek bann dimoun ki sorti dan lazonn laba, nou pe monitor. Nou pa bliye larouzol. Ziska ler aktiel, nou ena antou 34 ka ki ti sispe. Hein? E tousala ti bann dimoun ki ti adilt, ena trwa zanfan ki ti sispe mari, me zot ti turn out negatif. Dan sa 34 ka, ena 10 ki teste pozitif. Pou larouzol. Pou larouzol. E nou pa pe war boukou ka, ena, pandan wikenn, mo krwar nou gagn enn ka sispe. So, ena zis 10 ka, e tou sa bann dimoun ti lor Praslin, Grand Anse ek Baie Sainte Anne. E fodre dir ki sa bann dimoun ki'nn gagn larouzol, zot fini rekipere. Akoz ena dimoun, nou ena 10 ka, nou ena 10 ka pe marse partou pe transmet. Non, zot gagn swin e zot rekipere. Zot nepli infeksie. Akoz apre enpe de trwa zour ki ou'nn gagn sa maladi, sa bann rash inn ale, ou nepli kapav infek lezot dimoun. So, vwala. E nou pa'nn gagn okenn dimoun ki'nn gagn konplikasion avek larouzol. Avek larouzol. Be mo profite, mo donn enn ti update, nou dan plan la, bann vaksin pe vini biento, nou, hopefully, fevriye, si nou kapav, sa supplier kapav fer li ariv osi vit, nou pe al koumans donn vaksin lerest kous popilasion ki nou kone napa ase iminite. E sa bann dimoun par lao 30 an, akoz nou ti donn vaksin de doz, measles, mumps, rubella, depi 89. 89. So, dimoun ki ne avan sa, petet zot gagn enn doz. Zot napa ase. Neseser pou zot pran enn deziem doz. E ena dimoun demande, be akoz dimoun par lao 60 an pa pe gagn donnen? E nou, nou kone bann dimoun ki ne dan sa bann letan koumsa, plipar ti'nn gagn infekte ek larouzol, zot ena enn iminite natirel. So, zot pa pou bizin sa booster. Bann travayer lasante, tou bann ki dan gouvernman, osi dan piblik, dan prive, sorry, zot fini gagn vaksin. Mo krwar nou pe konplete azordi. E bann ki nou manke rant-rant, sa pou ena enn landrwa ki zot pou vini pou zot gagn Zot kapav gagn zot sa vaksin. Bann doz. Nou donn travayer lasante avek osi zot bann frontline worker ki pou war dimoun. Ki pou deal ek bann dimoun. Wi, ki zot bizin reste bien pou zot kapav kontign donn servis. Vwala, Dokter Gedeon, mo bien kontan nou gagn ou la bomatin pou donn plis lexplikasion, leklersisman sou le dernie devlopman lor coronavirus ki pe atir latansion lemonn. Parey mo'nn dir, mo espere ou ki dan lakour, ou'nn gagn pli bien konpran. E parey dokter inn dir, si ou bizin plis linformasion, ou kapav al lor site WHO, ou mem pas kot Minister Lasante mem, non? Wi. Mersi Carole, e mersi pou zot lekout zot tou. Mersi Dokter Gedeon, mersi. E mo dir ou pas enn tre bonn zourne azordi. Mo kone travay la, ena coronavirus, ena larouzol, ena lizie lor Ebola, tou zafer la. Me selman bonn sans e mo swet ou enn bonn zourne azordi. Mersi, ou osi parey.